Ingdeng pho Havar Rong Aje 2023 kapadoji apharman tirikam amei kesengpon. Innova pen bike kachetong ajok inut areng ahu keso. Rongkhang constituency Rongtara Kramsa arong arat kachingthur amo kelongdunde ajok kaningri. Phuloni Kamar Tisso arong along rong asar amei kapadopon. Rongthelu Rongplimplam havar kangthur aterang pathihek pen HKA atum pen chepatirpi ponsi kedamtang 2019 aningkan pen Havar Rong Aje talon bom vangbomsi ingdeng phli an mesen me-et pen talon ponlo. Lasonsi paplut plepin pen kevangji ningkan 2023 lithot ta Havar Rong Aje kevangji Arkoi niphai 11 pen 12 panini Rongthelu pathu aklam alongsi paman ponpo pu cheparai ponsi labangso arong aje kecheng pen kejut an mephun me-et pen kapachun ponji aphan tirikam amei sengpon tanglo. Bangso amei HKA ameiphu On Teron pen mei chari ponsi HKA akongchunbang Jirjar Timung pen mei kepha alamthe jaipon. Mei along HKA bidisar Baburam Rongpi, BLCC, Bokajan Block a Chairman Mongol Hanse, rat saiklembang Roson Hanse, Havar Rong Aje ingdeng isi pen hini Pardun Ron, tirikam ameiphu lapen kongchunbang kekhiduntang Tendon Rongpi lapen Harsing Teron, rong asar pen chenglok Rongthelu Rongplimplam along cheroktok arat lapen ove kimi atum ta chetongdun rinti. Ingdeng pho Havar Rong Aje 2023 apharman Tendon Rongpi aphan tirikam ameiphu, Harsing Teron aphan dun meiphu, Sukursing Phangcho aphan kongchunbang lapen Borson Terang aphan arap kongchunbang arpu pekponsi prekjam asan chom amei sitame seng. Diphu pen Edwinson Hanse pen Manja pen Junison Rongpi nangkepale abirta, Malong News. La pini ilitum kachingrum aputhak ke lalo kedamtang Havar kangthur aterang pen ilitum ladak Havar Fest labangso kebipon. Pining an ke ingdeng pho kelelo. Lasi labangso ingdeng pho kele along pini ke ladak tirikam amei keseng along pini kadokave Rongthelu Rongplimplam thek muchot ri muchot chetongsi pini arpu chebaklo. Lasi ameiphu abangke amuk kedamtang ingdeng hini Rongthelu along kebipon labangso ahut abarim ameiphu Tendon Rongpi si alangliphan si jongponlo kadokave ta lapen thu akimi Reception Committee labangso abangphu ke lake Sukursing Phangcho, alanglitum aphansi akongchunbang ke pekponlo. Lasi non itum kevangji ingdeng pho labangso Havar Festival labangso keponji abangke non kevangji January 11 pen 12 labangso nini angbongsi itum padoponpo. Lasi pini labangso ajai mek mate labangso amei labangso pini kachingvai padoponlo. Lasi arsik krung pen chingvaisi labangso asai angdeng ke rong isi kadokave komane Rongthelu Rongplimplam arat atumsi, komane sikai isi, komane sikai hini, komane sang ilin, komane han ilin, labangso kachebar pensi pini labangso asai abangke pachunji pusi kadokave ta chechaklo. Lasi labangso kachechak along ta ning arongpiklo. Lapuson athak ilitum ladak Rongthelu Rongplimplam aphan kangthurji pu kabor-ipon ove kimi atum labangso achatai mate labangso platform kevan abangke ning arongpiklo. Lasi non ove kimi atum tame anose kethe kere mate kacharli akhei atum tame ladaksi chetong pensi ason son abidi sere chepachoi pen pini Karbi ajutang tame mate belek belek ove kimi atum kacharli ahin tame labangso achatai si chethan chimumpo pu labangso kebipon abangke ning arongpiklo. Labang pini rat chetudunlo. Kadokave pini komane ke dorde tik sang piponpo, komane ke ok linphok ke piponpo, komane ke lang la-an piponpo, komane ke kemesen ason amung kopima ke nang ta piponpo pu chechakreplo. Lasi bang along hangjok plot pensi chunpo pusi ning thelo. Lasi neli lamthe lapu-ansi than pachinilo. Kadokave Karbi Anglong arat tame Rongthelu Rongplimplam aphan labangso Havar Fest along langmesen mate ardi nangpidun aphansi choningrilo. Lasi non kevangji January tarik 11 pen 12 labangso angbongsi biponpo. Lasi kadokave choningrilo, labangso ardi nangpidunpo pusi choningrilo. Lapen kadokave Karbi Anglong chenglok lapen Borjan ahavar netum along ke adusi lo. Lasi labangso adusi along kosonsi mesen pen alon nangpidun aphansi kadokave arat aphan choningrilo. Lasi neli lapu-ansi than pachini si neli lamthe ingtonkoklo. Kardom. Tangte pini ladak Rongthelu pathu aklam along non kevangji ingdeng pho havar rong aje paman ponji aphan chingvai lapen pini amatsi ladak Tirikam Amei seng ponlo. Lasi aningkanvang asonsi pining tame non kevangji Arkoi 2023 si paman ponpo, labangke niphai 11, 12 aningkanvang atenglo. Si ilitum ladak Rongthelu lapen Rongplimplam ahavar laso angbong si chethan chimum chepare matangte isi labangso ahavar arni matangte arani puson thakthaksi nelitum ta ningkan isi pen ephong kedo do, lapen non aphong abangke ingdeng pho kechoikpo. Lasi solangdo arat, Karbi Anglong arat atum sitame ladak vang pen matangte nelitum ketalon along alir acham nangpidun pen, alon abolon nangpidun pen nelitum along vangnon, nanghumridun iknon. Si ansose nelitum ladak keklem ponji, kedam ponji labangke nelitum ladak toklang ahin matangte kepaphihup nelitum labangso ahavar, Rongthelu lapen Rongplimplam ahavar kosonsi paprang ponji ma lahai chethan chimum ponji lapen nelitum ladak kacherap chiri labangke ladak komane rat chari asong pen ba matang rat chari abangphu atum pensi nelitum keklem pon, matang halatum abidi pensi nelitum klem pon lahai ave. Ladak nelitum ke komane bepar choklem chot, komane ke arnisi hajira choklem chot, matangte komane ke voreng keklem atum kadokave rong isi matangte havar isi arat kachingrum pensi aningkanvang tame kepachun pon lapen kepaman pon. Pen jasemet nelitum la toklang lapen education ahin athu paprang ponji lapen sports kepathu ahin athu kepaprang ponji aphan, ansose bidi sore lapen tovar kimi chethan chimum ponji aphansi nelitum kemang pon do. Lasi ingdeng pho havar rong aje pining non kevangji Arkoi chiklo niphai 11 lapen 12 paman pon thupo. Lasi kadokave solangdo Karbi arat lapen Karbi Anglong arat matangte atok ano Karbi do-an arat sitame nelitum along ladak Rongthelu pathu aklam along nanglitum tame nanghumridun iknon, si nelitum ahin pen choningri. Matijong niphai 19 arni adap porphai 10 malom Bokajan Police Station kaparlo National Highway 39 pen number adorso atovar kachekok adung Innova pen bike kachetong ajok inut areng ahu sonang. Sonsi areng ahu keso abang lapu-an ahiring tangrak kalilang pusi raikom asaikhi atum pen nangpachinidun. Birta kelongdun ateng ke areng ahu keso abang amen Waisong Terang, arta ningkan 23, asarbura amen Khorsing Terang, asarpi amen Sadhona Lekthepi lapen alangli rong lake Kanbor Terang, number adorso Balipathar pusi pangthekpon. Bike kepangthek aphai lake AS09F 5060 lapen Innova kepangthek aphai AS06M 5303. Hanjanglangso pen Rajibson Rongpi nangkelo abirta, Malong News. Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency angkang arlo Rongtara Kramsa arong along tovar me kejun alang kaduri ajok non kedobom BJP asorkar aphan kerap kachohang. Ahok, labangso arong along nonputa sorkar pen kelang pangkrebi pusi rat atum pen lamthe chepaklangpon. Lapen pherangke atum kahumri dam ahut hadak arong arat atum nangkethandun ateng ke, labangso arong along ke nonputa sorkar pen nangkerap lokpo ke thangnat chethekpon longlelang. Kedamtang MP kangvai ahut ke, MP Horen Sing Bey sitame rong vang pen kedam kevang tovar pen kedanglok ason ason nangkelangponpo puta chechaklo. Bonsitame halabangso alam ke lamdak asonlo, rat aphan kachongthui asonsi mandetlo pusi havar arat pen nangpachinidun. Nelitum arong along non kangchir lake tovar ajat ason le nangtangponpe sita tovar abang le nanglangpon asonte netum chorupikji. Election ke nelitum aphong aphong sita pahaiponlo. Lasi non nelitum rat kesung ahut ta nangrappon tha pusi choningripon. Lapen non kedobom Rongkhang arat ning kachethe ning keme abangphu aphan ta tovar cholangdinglo pusi rat atum pen lamthe chepaklangpon rinti. Chinthong pen Longki Bey nangkelo abirta, Malong News. Nangli men chipat, nangli men chethan ma? Basapi Rongpharpi. Basapi Rongpharpi. Tangte nanglitum la mohila ahin pen labangso arong along pini mohila atum aphan non la non kedobom asorkar atum sitame la Orunodoi tangka lahai kapalut do, labangso Orunodoi tangka nangtum kelongdun do mane? Orunodoi tangka abang ke adohok atum longdun he. Dohok atum longdun. Dohok atum kelongdun longdun. Ta do, kelongdun ta do, pajalo jo. Tangte nanglitum labangso arong along nangli ahin pen kopine latum aphan kachiningri ason do ma? La kachiningriji ason tangte neli ke muhet la gaonbura kepu ateng ason aphi dun thakthak le he. Lahai ahormu helo min kesung nai ke netum arong ke. Langlo, lang pen tovar. Mane kesu ke-un-e ta. kachepon kachevan si sakpik pajalo jo. Tangte nangtum keso kachekesodet ahut moi kachepon mai konatsi chepon? Non amat ke kachepon ta asai ipran si kethe lang mati. Amatsi dak ningkreng arvijang jihu ason abang auto dak an vandet pu he. Auto van un-e arvijang-o pulote la kesodet ingho kajuno kalilo dei, delivery hu ason he. Bor-i bor-a paha mondir along an lo ke kabor-i nang. PGE pension si chepon nang nang di. Atum ke pu an kosto lo nelitum arong ke. Kalang di. Lasi arleng ethe atum ta koson lo ne, inut ta election po pulote lang ta vanpo pupo vanve. Son aja lo jo. Anke mo la election chilut, election jut-et lote lang ta chilut chok bisar mandet le he. Election lo pulote lang vanpo pulo. Neli kethanji pu abang ke, nelitum Rongtara atovar kaheno pen ajok. Rongtara lasi ta thoi Rongtara ta do. Nelitum dak ke Rongtara palong ta do. Nelitum abang ke angsong Rongtara lo. Upo Rongtara pusi pulo. Upo Rongtara. Lasi nelitum keso punoi, ke-un-e punoi. Lasi kachepon kachevan, kedo kedam katura, tovar kaheno pen ajok. Lapen nelitum Rongtara, Upo Rongtara pulo, laso arong amat hemso pu ta longdunde. Ma kopima adocument ahormu ma atovar bopat punoi, ma kecho kejun katura, ma lang katura, lapu ta dolo. Lapen eson kaningje doji pu abang ke main abang ke nelitum keso ke-un-e kachepon katovar abangsi kenangsot. Atovar kenangji abang ke ajidingpik lo kehang, na-an ta bang nangpi thekthe, na-an ta nangklem pipe, lapen nelitum hemso punoi longdunde si ake-ong lang. Lasi longdun atum ta ketangte lata do-o lang. Lapen neli agaonbura lo, ta neli amat ke hemso pu ta longde. Ma jat ahormu noi sorkar pu akhi abang ke nelitum don thom ti kelongdedet si dolang, dobom lang non anta. Lasi neli kethanji te ha. A constituency abang kopi constituency neli? Constituency ke Rongkhang lo. Hai, nong Rongkhang lo. Lapen nelitum kethanji unji alam mata neli kethan un-elo. Lapen la tovar alam main akesung lapen kejun alam lata katura do. Lasi non pini penap le thek pote tovar pen lang abang ke nangpivek nangji pusi la pini. Matijong niphai 18 arni Phuloni constituency kaparlo Kamar Tisso arong along rong asar kacheso amei kapadopon. Bangso amei along nelitum aphrang pen ta sar kecho binong. Neli pini pen ke Kamar Tisso arong charipon pamepo lapente rong amekar atum aphan sitame angri angdon japon pamepo pusi Ronsing Tisso pen ningjeponsi seme dengpon. Bangso amei along Ronsing Tisso ahin pen kachophapon atengsi Karbi Rong Asar Amei Central Committee pen kongchunbang Bhupen Hanse, Sarsing Kathar lapen prekjam arong pen rong asar atum sitame nangchetongdun. Kedamtang 2017 aningkan rong amei sengdet pen aphi ke penang an rong asar kechebat lapen rong asar kacheso sitame dolo. Lasonsi Karbi nim rokom bisar kindar jongsi pangtangji pulotangte labangso aron abang ke otthip nangji pusi kongchunbang Bhupen Hanse ahin pen lamthe jaipon. Phuloni pen Probin Taro nangkelo abirta, Malong News. Phuloni arlo Kamar Tisso arong along Piru Komang kachingthi mate Numpak Lumong kachingthi labangso amei along nangtum share korte, nangtum media korte nangchetong nangpon nangtum. Lasi kachuru pilo. Lasi lahelo, 1980 aphrang pen ke rong asar di atum rong asar anta kachi-oji lan, bak dolo sar kechoji kali, sar kachesoji kali. Sita lapen vangbom vangbom pen ilitum 2017 aningkan pen Karbi Rong Asar Amei senglo. Lasi Karbi atum jutang jubat ansose reng nangji, nim rokom bisar kindar reng nangji pusi nelitum labangso Karbi Rong Asar Amei senglo. Lapen non nelitum labangso amei sengdet pen penang an sar kachebat atum dolo lapen sar Pur Siru Komang kachingthi atum dolo. Lasi ansose Karbi akhei atum ta methang methang aron atang niti nihat bisar kindar reng nangji pulo tangte ilitum labangso aron abang sitame otthip nangji lapen sar kachebat lapen sar kechoche atum ba sar kechoche atum sar chebat nangpo lapen ke. Ke-ongdung mate ke-ongdun arong asar atum abang ke ningkan pho ningkan throk ta labangso sar pini suri kumang kachingki the dolang, lasi alanglitum kami, nelitum Karbi Rong Asar Amei TDP ahin pen choningrilo, je suri kumang kachingki pen alanglitum aphisar pusar men amun kachechiniji aphan, nelitum Central Committee ahin pen alanglitum aphan choningrilo. Pen pini dak Amar Tisso arong labangso suri kumang kachingki thek apot, pen nelitum aphan apa Karbi Rong Asar Amei atum aphan apot, nelitum Karbi Rong Asar TDP ahin pen aphan, ning akong pen choro. Ningkan isi kechok Duarbagori Press Club amahang kethek arni ketalon pon. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency alongri arat apharman Duarbagori Press Club kedamtang Matijong niphai 18, 2021 asengkan Deithor Langkung Habe Auditorium Hall alongsi amahang pathek ponlo. Sonsi pini arni an ningkan isi choksi Kohora Soil Conservation IB along amahang kethek arni talon pon. Jaimek ateng pen adap porphai 11 apor Duarbagori Press Club alama meiphu Bidya Sing Engleng pensi ingthur ponlo, laso aphi mei setame do ponlo. Bangso amei along DPC ameiphu Bidya Sing Engleng pensi mei chari pon. Lapen chunbang Rajesh Teron pensi aluhi pachini pon. Adunthu rap chunbang Rangsina Bey ahin pensi sai kedeng pon asai angdeng ingpu ponlo. Bangso amei along aluhi sarpo aman pen VDC member John Kathar, Chopha Pangjang aluhi aman pen abarim EM Benting Terang, Kohora LAMP Secretary Rajen Ingti lapen Duarbagori Constituency ASDC President Rajen Hanse lapen SGB Mohen Killing, Prodip Terang lapen ongdung akorte ingjir atum chetongdun. Laso along aluhi atum pen pherangke atum keklem kedam vek nangji asai do-an alam sitame arsikjit jumesen alam than tekang lapen pherangke atum kedokok ajoksi monit atum kesung keboi ning karong mate do-an asai sitame thekdun longlo pusi kachopha aluhi atum pen ningje pon rinti. Mei jutje aphrang Duarbagori Press Club kechengsi amahang kethek arni amen pen him tame DPC ameiphu ahin pensi ingthan pon. Duarbagori Press Club along bang 15 akorte atum pensi Duarbagori constituency arlo along keduk kesung ning karong ning ke-oi alam pen chenglok kedo-an akesung aputhak sitame social media along paklang mate birta pipon bomlo. Kejutsi Cultural Secretary Andrew Hanse pen kachoro alamthe jaiponsi mesen pen mei pachun pon. Dolamara pen Sim Taro nangkelo birta, Malong News. Duarbagori Press Club amahang kethek arni pusi neli ta nangchetong long pon methang ta ning aronglo. Lapen ke isi abang ke Duarbagori Press Club kedo pen ajok neli ta ning arong athe abang lahelo. Je Duarbagori arlo ta keduk kelak si ong munak lang. Kachingthur amu sitame kelele adim dolang. Lasi lahai kadokave kethan, kedamsi kelang dam, kepaklang dam nai abang ke lake reporter atum, press atum si chepaduk nangpo. Lasi aphrang aphrang ke ave sita non abang ke alangtum chepaduk thek apot Duarbagori Press Club President Secretary pen chenglok kadokave member aphan tame neli ning aklong pen chorolo. Lapen ke alangtum aphan ansose chepaduk pon thekji aphan athema la kachingthur kelele adim anta nangtum damra ra la paklang nangpo. Alote hala keron kebak atum tame bang ako aning pipli pon ke alangtum ta kematha ako tovar longlokpo. Tovar lele lang pu tame hadak kopisi kenangsot ma pu tame press atum si paklang ponlo pulo tangte lata kachingthurji isi atovar longpo pusi neli ning thepiklo. Lasi nangtum Duarbagori Press Club kadokave amumar atum pusi pidat po. Nangtum neli pen aki bisai di lang. Nangtum nangchoro parpiklo, nangtum ansose chepaduk pontha. Karbi akhei ke dukpik pak apot lapen ilu ta lua ko akhei penang lo. Lasi kadokave nangtum chepaduk ponra kethe kere atovar kadokave tame nangtum paklang ponnon. Nangtum chepaduk pontha pusi nangtum aphan choningri. Ningkan 36 aphi Argentina FIFA World Cup 2022 kachepahai pon. Argentina arat ajak dinglen mate ningkan 36 aphi ning karong amekkri kibu. Lasonsi prekjam adet mate India pen chenglok pirbi adang along football fans do-an atum aning karong chipidun rinti. Laso along pensi det le prekjam sitame sport ahin ke adui ahoi ave pu ke klang-ikdaklo. Lasonsi FIFA World Cup Qatar 2022 Matijong niphai 18 arni angdung kiti pathuponsi mesen pen pajutpon. Bangso angdung kiti kepathupon along France lapen Argentina angbongsi pathupon. Apor kibipon lapen minute 30 sose abat kibipon along sitame puputa goal kethom thom chipi pen kachedailok ajok penalty shootout angdeng ansi dam nangkoklo. Laso along Argentina atum goal phli lapen France atum goal hini thapsi Argentina atum FIFA World Cup Qatar 2022 chepahaiponlo. Bangso along Golden Boot anong-e Kylian Mbappe, Golden Ball anong-e Lionel Messi, Golden Glove anong-e Emiliano Martinez lapen FIFA Young Player anong-e Enzo Fernandez atumsi chepalongponlo. News Desk Report, Malong News. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.